Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас, өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ холбонор. Онон күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бука барыгытын бүгүн биһиги доруобай буолуу тула кэпсэтиигэ болҕомтону уурарга туһаайабыт. Биһиги республикабытыгар үлэ сыла биллэрилиннэ. Оттон үлэ коллективтэригэр үлэһит дьон туруктаах, доруобуйалара чэбдик буолуутугар уонна кылаабынайа нэһилиэнньэ олорор орто кээмэйин уһатыыга хайаан даҕаны медицина өттүттэн диспансеризацияны барыы, ол эбэтэр былааннаах бу медицинскэй өҥөнү оҥорон доруобуйаны чэбдик уонна хайаан даҕаны бу салаа нэһилиэнньэ бары араҥатын хабан үлэ коллективтэригэр хайаан да ыытылларын ситиһэр чахчы киэҥ далааһыннаах үлэ барар. Бу туһунан биһиги бүгүн аһаҕас эфиргэ кэпсиэхпит. Бүгүн биһиги студиябытыгар республикатааҕы үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһа уһун үйэлэниигэ кабинетин сэбиэдиссэйэ Вера Дмитриевна Никифорова кэлэн олорор. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна бу клиническэй балыыһа иһинэн ыарыыны сэрэтиигэ профилактика кабинетын терапевт бырааһа Амгалена Кентьевна Дьяконова. Дороба. Здравствуйте. Бастатан туран үлэ ыла аҕаламмытынан эһиги үлэһит коллективкитин биһиги айар бөлөхпүт аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлирбитин көҥүллээн. Махтал. Тоҕо диэтэххэ бу ааспыт сыл ол иннинээҕи сылларга чахчы эһиги балыһаҕыт ковиды утары охсуһууга киэҥ далааһыннаах, олус бэриниилээх үлэтин нэһилиэнньэ чахчы дьоһуннук бэлиэтээн турар. Махтал. Вера Дмитриевна, эн халайар бу уһун үйэлэниигэ көхтөөх уһун үйэлэниигэ кабинетыҥ иһинэн өссө медицинэ көрүүтүн, истиитин эрээр туспа хайысха баар дии. Ити бу медицинскэй чинчиилэри, медицинскэй көрүүнү ыытыыга. Дьэ итинтэн хаалыахха кэпсэтиибитин. Биһиги центрбыт бу 2001 сыллаахха аһыллыбыта, тэриллибитэ. Онтон мин бу манна бу кииҥҥэ кэлбитим биир сыл буолла. Онтон биир сүрүн хайысханан буолар диэн бу үлэҕэ киирэр дьоҥҥо биһиги медицинскэй осмотр оҥоробут. Үлэ араастаах буолар. Онтон сылтаан медицинскэй көрүү эмиэ араастаах буолар. Холобура чэ ити ыраах баахтабы үлэ барарга медицинскэй осмотр олох атын. Бу холобура оскуола үлэһиттэрэ атын промышленнай тэрилтэлэр үлэлэриттэн олох атын буолан медицинскэй көрүүлэрэ эмиэ олох атын буолар. Онутан сиһилии кэпсиэхпитин сөп. Дьити медицинскэй көрүү уонна диспансеризация бу икки атын-атын өйдөбүл буоллахтара дии. Инньэ гынан дьэ эһиги салааҕытыттан хаҕылыахха Ангелина Кентьевна бу клиническэй балыыһа иһинэн эһиги профилактика кабинетын бырааһа буолаҕыт. Диспансеризация диэн тугуй? Туох уратылааҕый бу медицинскэй көрүүттэн? Би балыыһабытыгар бу специальный кабинет арыллан 2019 сыллаахтан үлэлиир кабинет медицинской профилактики диэн. Биһи онно диспансеризацияны ыытабыт. Онно дьоннор биһиэхэ прикрепленный дьоннор госуслуганан, регистратуранан иһоруттараннар бээлэр самообращениены эмиэ кэлэннэр көрдөрүнүөхтэрин сөп. Бастакы этап диспансеризация аһаллар. Уратыта диэн биһиэхэ барта биир кабинекка барта күтүргэнник оҥоһуллар сөп. Ити барта бесплатно. По полису кэлэннэр дьоннор бээлэрэ көрдөрөллөр. Судаарство төлүүр буоллаҕа дии холобур ити өҥөтүн бүтүннүүтүн. Итиннэ УЗИ, узкий специалистар киирэллэр. Киирэллэр ити на втором этапе диспансеризация ити барыта киирэр. Оттон Вера Дмитриевна эттиҥ бу үлэҕэ барааччылар туспа категорияларынан көрдөрүллэллэр диэн. Дьэ итини сиһилии кэпсиирбит буоллахха, холобур үлэ тэрилтэтэ бэйэтин кэлликтиибигэр эһиги өҥөҕүтүн миэстэтигэр ыҥыран, итини төлөөн, үлэһиттэрин доруобуйатын көрдөрөр итинник ньыма эмиэ баар дии. Тонучул эттэххэ, предварительные диэн үлэҕэ киирээри гыммыт дьоннор, онно периодические диэн бу үлэлии сылдьар дьоннор медицинскэй көрүүлэрэ барар биһи балыһабытыгар. Биһи балыһабыт ити гор икки адресынан көрө олорор. Бу медицинскэй осмотр диэнинэн олоротон Галина Кентина кабинета полиһынан үлэлиир буоллаҕына, медицинскэй полиһынан үлэлиир буоллаҕына, биһиги аадырыспытыгар Горького 94 диэн поликлиника филиала баар. Онно бу үлэҕэ киирэр дьоннор сылдьаллар. Ол эбэтэр биһи ити уопсай поликлиника ыарахтары кытта кэлэн тэҥҥэ олорбокко эрэ ыраас поликлиника диэммит ааттыыбыт. Онно ыарахтар суохтар, онно үлэҕэ эрэ барар дьоннор кэлэллэр. Ити вопроска өссө эппиэттиэххин баарабын. Профилактический медицинский осмотр диэн учул эттэххэ, Туох эбитий диир буоллахха, манна биһи ыарыыны эрдэттэн булан, эбэтэр хроническай ыарыылаах буоллаҕына, бу ыарыы улахаҥҥа тэппэтин диэн эрдэттэн сэрэтэн, ыарыы туохха тэбиэн сөптөөҕүн көрөн, оннук быраас сүбэтин аматынан үлэ барар. Онтон диспансеризация иһинэн бу профилактический осмотр диэммит эмиэ онно киирэ сылдьар. Онно онно биһи булуохтаахпыт ыыры буллахпытына хас биирдии киһиэхэ ыырынан бөлөх оҥортубут. Этэр нуччалыы эттэххэ группа здоровья диэн. Үс группа бар. Ол группанан көрөммүт хас биирдии көрдөрбүт киһиэхэ доруобуйатынан көрөммүт группа аныыбыт. Группа здоровья диэн. Ол эбэтэр холобура үһүс группаҕа, иккис группаҕа сыһаран истэхпитинэ, бу киһи хас хроническай ыарыытынан хаста кэлэн көрдөрүөхтээх эбитий диэн балыыһаҕа, поликлиникаҕа кэлэн. Ыарыы-ыарыы тус-туһунан буолар. Ити эмиэ олох туһунан приказ. Манна участковай терапевтэр, быраас-специалистэр көрүүлэрэ ыарыттан көрөн, холобура чэ үрдүк да байыннаах киһи сааһыттан көрөн, ханнык туох ыралааттан, ханьыска ыралааттан көрөн, сылга бииртэн аҕыйах уохта кырдьыахтаах дьин. Төһөнөн ырыта күүстээх даҕаны оччонон кини элбэхтик көрдөрүөхтээх дьин. Оннук көрдөрөн биһиги эрдэттэн инсул ырытын, инфаркт ырытын сэрэтиэхтээхпит. Итиннэ хаан эрэ ырыта буолбакка эрэ киһи ырыта барыта киирэр. Холобура, чэ бу куртах үөс ырыта буоллун, сүһүөх ырыта буоллун, тыҥа ырыта буоллун, хас биирдии ыарыһахха бэйэтигэр көрдөрөр бириэмэлээх. Онон көрөн участковой терапевтэр бу диспансерный учуокка турар киһиэхэ бириэмэ анаан иһэллэр. Эн миэхэ аны бу үс ыйынан кэлэҕин, эн миэхэ аны алта ыйынан кэлэҕин диэннэр анааннар, ол анаабыт кэмнэригэр кэлэн киһи көрдөрүнэ сылдьыахтаах. Инньэ гынан бу киһи олоҕун кээмэйэ уһууругар, Оннук. итиэннэ олоҕун хаачыстыбата таһымнаах буолуутугар эһиги тирэх уурар буоллаххыт дии. Оннук буолар. Ити ааспыт сылларга диспансеризация түмүгүнэн бу кэлин үйэ ыарыыта буолбут ити хаан баттааһына буоллун, искэн ыарыылара буоллун, эрдэттэн биллэн, эрдэттэн итини эмтиир кыах баар буолбута дии. Итиннэ сыһаннаан дьэ туга этиэххитий? Ол аата скрининг оҥоһуллар буоллаҕа дии. Ити эһиэхэ эрэ баар дуу, атын балыһаларга эмиэ баар дуу Вера Дмитриевна? Бу официальная диспансеризация определенных групп взрослого населения приказка. Туһунан иккис приложение сыһырытынан рак ырыны буларга скрининговай чинчийии барыахтаах диэн ол приказка сурулла сылдьар. Онуттан саалаан эттэххэ биһиги бу сыһыарынан үлэлиэхтээхпит ити хайысханан эрдэттэн ыарыыны буламмыт диэн. Ол эбэтэр кэлбит киһини биһи тас көрүттэн хаҕаламмыт. Искэннэри булааһын диэн. Поверхностное образование, поверхностные раки диэн булуохтаахпыт диэн. Тирии тирии баастара, тирии искэннэрэ, айах иһигэр баар искэн, онуттан нуччалыы эттэххэ пальпациялаан, имэрийэн-томоруйан биһиги искэннэри булуохтаахпыт. Тас киһитте көрөөт даҕаны диэбит курдук. Оттон скрининг ылан холобур ити онкомаркериҥин баар дии. Итинник киирэр дуо итиннэ? Онкомаркер бар. Ити эр киһиэхэ түрдүн бир сааттан үөһэ ПСА диэн ааттаах. Просто специфический антиген туттараллар. Эр дьоннор дьахталлар онкоцитология диэн мазок туттараллар. Дьахталлар итиннэ саастарынан эмиэ арахсаллар дуо? Ити саастартан эмиэ тутулуктаах. Ону барта арахсаһытыр. Саастарынан көрөн. Маммография диэн бар. Ол түрдэнэттэн үөһэ тахсыбыт саастарын чүчүлэр туттараллар дьахталлар. Онтон цитологияны дьахтар барыта барар. Ону таһынан туох бараллар? Флюорография обязательно. Флюорография бар буолар. Сылга биирдэ хайан дааһыктаах. Эһиги дьэ үлэлиир уоппукутуттан ылан көрдөххө итинник төһө элбэх холобур искэн ыарыыта, туберкулез буоллун, ити профилактическай өҥө даҕаны кэнниттэн эбэтэр диспансеризация да кэнниттэн туох түмүктэрэ аҕалла? Төһө элбэх итинник билиннэ? Бу диспансеризация кэмигэр биһиги итинник ыарахан ыарыылары буларбыт биһиэхэ улахан үчүгэй көрдөбүл буолар. Биллэн турар. Оннук булууну биһи булабыт, ыарыылары булабыт. Этэргэ олортон төһөнөн эрдэттэн булабыт даҕаны оччонон ыарыы эмтэниллэр буолар. Холобура киһи билбэххэ бэйэтэ сылдьан сөп буоллаҕа дии. Онтон ти профилактическай көрүү кэнниттэн булуллубут ыарыылар. Манна туһалаан этиэм этэ биһи балыһабыт бу приказка киирбит биир скрининговай обследование оҥоробут. Ол эбэтэр дьахталларга вирус папилломы человека диэн дьахталларга рак шейки матки эрдэттэн носитель баар буоллаҕына эрдэттэн буламмыт олоро сирдэринэн көрдөрө ыытабыт. Маны эмтэни барыахтаахтар. Ити босхо буоллаҕа Ити босхо кимиэхэ баҕарар ол түкөпүөнү эрэ буолбатах. Атын да поликлиникалар буоллахтарына биһиэхэ республикаттан полистаах эрэ буолуохтарын наада. Биһи балаһабытар кэлэн ол анализ туттарыахтарын сөп. Диспансеризация иһинэн буолбакка? Оннук. Уопсайынан диэн. Уопсайынан. Дьон бу диспансеризация ис хоһоонун билбэтиттэн ити көрдөрүүнү кыайан ааспат буолар түгэнэ элбэх. Дьиҥинэн, диспансеризация диэн бу улахан элбэх комплекс буоллаҕа ди медицинскэй өҥө. Оннук. Итиннэ сыһыаннаан дьэ тугу этиэххиний? Тоҕо бу биһиэхэ ыытыллара нааданый, дьон итинтэн аккаастаммакка кэлэн кэмигэр көрдөрөрө тоҕо нааданый Вера Дмитриевна? Оттон ити өссө биирдэ этэбин, биһи эрдэттэн хас биирдии киһи кэлэн биһиэхэ көрдөрдөҕүнэ барыта опросниктан анкетирование хоруйаллар, анкета толороллор. Бастаан. Онтон саҕалыахпын баҕарабын. Бу анкетирование икки страницалаах кумааҕы. Оннотон вопростар бааллар. Ол вопроска олох дьиҥнээхтии эппиэттиэхтэрин наада. Да, нет диэн вопростар. Ыалдьыбытым, ыалдьыбатаҕым, маннык аһыыбын, табах тардабын, тардыбаппын, аргыны баччаны иһэбин, оччону иһэбин диэн онно вопростар бааллар. Те вопростарга эппиэттээн олох түргэн. Оннуттан биһиэхэ быраас буоларбыт быһыытынан бу анкета олох элбэҕи этэр. Холобура, бу киһи ынырык элбэҕи тардар буоллаҕына, ынырык уһуннук тардыбыт буоллаҕына, биһи кинини диспансеризация барбыт киһини эбии обследование ыытыахпытын сөп. Уже иккис этапка диэн спирография диэбит курдук. Тыҥата хайдах үлэлиирин бэрэбиэккэҕэ, дириҥник бэрэбиэккэҕэ ыытабыт. Аны туран, холобура, бу таххан кирэн иһин алдьар туһуохту диэн, хаһан эрээн таххан кирбиккэр хаан паар туһуохту диэн. Ону боппуостарга эппиттээх була биһи бу киһини болҕомтоҕо ылар буолар. Болҕомтоҕо ыламмыт, ылабыт эрэ буолбатах, биһи кинини өссө дириҥник иккис этапка ыытабыт. Чинчийэн көрүүгэ. Чинчийэн көрүүгэ. Онно туһаан холобура чэ эр киһи буоллаҕына урологическай проблемалаах буоллаҕына колопроктолог көрүөхтээх диэн барыта манна сурулла сылдьар. Оны биһиэтэн этэргэ дылы дириҥник обсуждаан бараммыт, чинчийэн бараммыт бу киһиэхэ диагноз туруоруохтаахпыт. Итинник хас биирдии поликлиникаҕа баар буоллаҕа дии, дигинэ? Хас биирдии поликлиникаҕа баар. Инникинэн бу үлэ коллективтэригэр этэргэ дылы үлэ дьоно чөл, чэгиэн туруктаах, чэбдик буоллахтарына биллэн турар, үлэ таһаарыыта эмиэ ол курдук көдьүүстээх буолар. Салгыы биллэриигэ тохтобул кэнниттэн биһиги үлэ коллективтарын уонна биирдиилээн дьону диспансеризацияҕа тиэннэ медицинскэй көрүүгэ туһуламмыт дьаһаллар тустарынан кэпсиэхпит. Республикабытыгар быйылгы сыл үлэ сылынан биллэриллэн турар. Оттон үлэһит киһи бу бастатан туран доруобай, чэгиэн, чэбдик буолуута хас биирдии үлэ биэрээччи, ол эбэтэр үлэ тэрилтэтин салайааччытын болҕомтотугар кыраҕатык турара хайҕаллаах уол. Быйылгы сылга диспансеризацияны итиэннэ үлэҕэ ылыыны медицина өттүттэн өҥөнү оҥорууга ханнык туох дьаһаллар туралларый? Бу олох уйгутун, хаачыстыбатын итиэннэ уһун үөлэнии кээмэйэ чахчы үрдүк уонна уһун буолуутугар ууруллар тирэх диэн бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыттара кэпсииллэр. Ол курдук студиябытыгар республикатааҕы клиническэй балыыһа уһун үйэлэниигэ кабинетын сэбиэдиссэйэ Вера Дмитриевна Никифорова уонна ыарыыны сэрэтэр профилактика отделын кабинетын салайааччыта быраас Амгалена Кентьевна Дьяконова биһиги студиябыт ыалдьыттара. Эһиги кинилэргэ туһааннаах ыйытыыларгытын 32 00 66 уонна 32 11 66 нүөмэрдээх телефоннэринэн тиэрдиэххитин сөп. Вера Дмитриевна, ылан көрдөххө бу үлэҕэ ылыыга хас биирдии тэрилтэ ити этэн аһарбытын курдук туспар дэбиллэрдээх диэн. Холобур, дьэ, оҕо тэрилтэтигэр үлэлиир киһи хайаан даҕаны туспар дэбилгэ турар, оттон производствоҕа киирэр киһи эмиэ туспа ирдэбил. Кини туох атыннааҕый? Бу үлэҕэ ылыы ити медосмотра уонна диспансеризациябыт өттүн ылан кэпсиир буоллахха. Манна мин туһулаан биирэ тиэмэтэ. Бу үлэҕэ киирии прикаһа уонна бу диспансеризация приказтара иккиэн муус устар 2021 сыллаахха иккиэн тэҥҥэ таххан тураллар. Бу тус туһунан приказтар. Биирэ үлэҕэ киирии, биирэ диспансеризация определенного групп населения диэн. Ол гынан баран кинилэр бу саҕаланар кэмигэр хотя бы киһи үлэҕэ киирээри кэлбитэ дуу или диспансеризация кэлбит киһи дуу анкетированиеттан саҕаланар. Бу Икки приказка иккиэннэригэр ити баар. Тэбис-тэҥнэр. Ирдэбилигэр баар. Ирдэбилигэр баар. Манна баар уопсай били киһи кэллэҕинэ ыйааҕын көрөбүт, тоһуннааҕын көрөбүт, онуттан туох баар размердарын дьэ устабыт. Окружный живота игин диэбит курдук. Доруобай киһи киэнэ биир халыптаах булуохтааҕа буолуо дьэ холобура ыйааһына уһуна тэҥиҥин диэн. Ити саҕаланыыта барыта биир сөп түбэһэллэр иккиэн. Онон үлэлииргэ наһаа үчүгэй буолла диэхпин баҕарабын. Уонна бу диспансеризацияҕа барбыт анализтар анализтар бу үлэҕэ киирэргэ эмиэ туһалыыллар. Той тайгын онно били хаан анализтара киирэллэр. Оннуттан маммография түрдүн хаастаах үөһээ саастаахтарга биһи маммография бу диспансеризация эмиэ оҥоһуллар. Но үлэлии иһилэр дьоҥҥо бу маммография сылаайа оҥоһуллар. Онон атыннаах. Итиннэ биһи туһаныахпытын сөп. Холобура бу диспансеризация барбыкка выписка биэрэллэр. Ол выпискатын анализтарын түмүктэринэн биһиэхэ үлэҕэ киирэргэ туһаныахтарын сөп. Ол эмиэ барсар. Онно өссө тиэхпин баҕарабын бассар. Основной чааһа бассар. Но бу киһи ханнык үлэҕэ киирэринэн көрөн, биһиги бол медосмотрга дьэ онно олороммут атын маннык медосмотр эмиэ обследованиетын эбэбит. Холобура чэ декретированная группа населения диэн ол эбэтэр ыарыы үөскүөн сөп сыстыганнаах ыарыы үөскүөн сөптөөх тэрилтэлэргэ оҕолору кытта үлэлиир тэрилтэлэргэ ас үлэһиттэрэ повардар условой үлэһиттэрэ ресторан үлэһиттэрэ парикмахерскайдар ити барта нэһилиэнньэ кытта үлэлиир буолхана декретированная группа населения диэн бар ол олор медосмотрдара олох атын буолар. Сөп. Ити туһунан сылгы кэпсиэхпит, биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр. Үтүө күнүнэн аһаҕас эфир Бу мин аҕыс биирдээх хараҕа уоҕалаах субуоннуубун. Ыйытаарыбын. Баһаалыста ыйыт. Ити диспансеризацияҕа наһаа көтүмэхтик сыһыаннаһаллар да инник буолуохтаах дуу, холобурун биһи курдук кырдьаҕастары да кумааҕы биэрэллэр, ол кумааҕыны илдьэ кабинекка киирдэххинэ илии баттаан биэрэллэр. Улаханнык кэпсэтэ да, ыйыта да бириэмэлэрин ыыта барбаттар. Оттон эн маммографияҕа эҥин түспүтүҥ дуу? Туохха дии? УЗИга, маммографияҕа. Хаһан сылдьыбыккыный бүтэһигин? Быйыл отто сылдьыбытым. Ханнык поликлиникаҕа сылдьыбыккыный? Туохха куоракка баатах Горнайбын. Ээ, Горнайтан дии, Горнайга. Онтон биһиэхэ ити бу приказ түс төрдүс приказынан Мангайны кинчини эппитин курдук саас сааһынан бартатын буолар. Ити опросник анкетирование игин диэн баара маннык хас биирдии сааска бартыгар баар. Этэргэ дылы хас 99 саастарыгар дылы барыта сурулла сылдьар. Онто ити этте ди маммографияны ааспатаҕым диэн. Кини ити кырдьаҕас дьоҥҥо 64 саастарыгар диэри оҥороллор. Ээ, 64 64 саастарыгар диэри оҥороллор. Итиннэ эмиэ бэйэтэ эмиэ саастарынан арахсар. Онтон ити кабинеттарынан сылдьан эрэн ити курдук элбэҕи толотторон баран бүттэ диэн этэр дии. Отон поликлиника поликлиника тус-туһуннук үлэлиирэ буолуо. Ол гынан баран билиҥҥи саҥа проекка бу республика балыыһалара атыннык үлэлиэхтээхтэр диэн. Новая модель поликлиники диэн сүлэттэххэ. Хайдах буолуохтаах диэн? Ол то биһи хас биирдии кэлбит киһи элбэх бириэмэни бараабакка эрэ. Элбэхтик поликлиникаҕа сылдьыбакка эрэ. Төһөнөн түргэнник хочунан үчүгэй диэн диэбит курдук. Оннуттан кылгас бириэмэһигэр медицинскэй осмотр диспансеризацияны барыахтаах диэн. Ити Амгайна Кентьевна эппитин курдук биһи кабинеппыт кэлбит киһи диспансеризацияҕа бартын биир кабинекка барар. Бу же кабинекка олорон анализ туттарар, бу же кабинекка мазок туттарар, бу же кабинекка кардиограмма түһэр. Оннук условияны тэрийиэхтээхтэр хас биирдии балыыһа. Төһө элбэх киһи дьэ ааспыт сыллан көрдөххө аһырта? Онтон прикрепленное население барытын биһи диспансеризацияны охвачивать диэтэбит. Эһиэхэ сыстар нэһилиэнньэ пропискалаах дьон буоллаҕа да? Биһиэхэ прикрепленное население уонна былырыын бу сыл бүтүөттэн биһиэхэ прикрепленное уох дьоннор эмиэ аһыахтарын сөптөн. Баҕа өттүнэн холобур мин эһиэхэ барар буоллахпына дьиҥинэн пропискам атын. Полистаах эрэ буоллаххына кэлиэххин сөп. Кэлиэххин сөп босхо буоллаҕа дии. Босхо, аны биһи көрөбүт, бартын онно рекомендация биэрэбит. И по месту жительства уже второй этап более углубленный, онно бараҥҥыт бэйэҕит поликлиниката дальше көрдөрүнүөххүтүн сөп диэн. Икки-үс чааһынан оччоҕуна биир кабинекка бартын ааһыахпын сөп эбит дии. Ох, чааһынан буолбатах, мүнүүтэнэн ааҕыллар. Өссө мүнүүтэннэн дии. Мүнүүтэнэн ааҕыллар. Хронометраж оҥорон көрбүппүт, онуттан түөрдө мүнүүтэ бартын барыахтаах диэн. Үчүгэй эбит дии. Барыта бу киһи туһугар диэн, уоннаттан хаачыстыба туһугар. Өссө ыйытыы киирэр үтүө күнүнэн истэбит. Алло, дорабаларым. Дораба. Бу Горнайдан Христофорова диэн тиийдим. Ante мин бу хеттуон биэс саастаах киһибин. Кырдьыга ити быраастар сааһырбыт киһиэхэ оччо улахан болҕомтолорун урбаттар диэн итинник эппит киһиэхэ мин кыттыһабын. Оттон ол эдэрдэргэ ордук болҕомтолорун уураллара ото чуолкай буоллаҕа дии. Бу уже күммүт арҕаалаабыт дьоннору ол оччо Оннук буолуохтаах. Сыһай бүгүн. Ону туох дии эһиги бу быраастар уонна ити диспансеризацияҕа онко ыарыыны булаллар да суох сүдэн тааргынан. Хэп баһыба. Итиннэ мин эппиттим. Маммографияны 75 саастарыгар диэри бараллар диэн. Оннуттан холобура туох эрэ жалобалаах буоллаҕына, тугу эрэ ыалдьар буоллаҕына, ыалдьар буоллаҕына, биһиги бу ыарыытынан хайаан даҕаны чинчийиэхтээхпит дириҥник. Ону барытын чэ бу анкетированияҕа суруйан, уонна бырааска даҕаны бэйэтин тылынан этэн туох ырылаан кэпсиэхтээх, тугу ыалдьарын, оччоҕуна быраас болҕомтоҕо ылан, кини этэргэ дылы иккис этапка ыытыахтаах. Чинчийиигэ буоллаҕа дии. Чинчийиигэ, дириҥник чинчийиигэ. Сөп, сөп. Холобура, онно атын анализтар, оборудование көрүҥүнэн ымырта да буолуон сөбө буолуо дуо? Оннук. Ээ, үчүгэй дии. Оччоҕуна ити анкетаны сөптөөхтүк толорорбут бэйэбитигэр туһалаах эбит. Ити саамай улахан оруоллаах. Мин оннуттан бу билигин бу күүскэ үлэлэһэбит. Анкетированиены хайаан даҕаны быраас сиһилии ааҕан, ону көрөн ханна эрэ да диэн боппуруостарга көрөн, бэлиэтии көрөн, Ону хабан ылан бириэмэтигэр обследование ыытыахтаах. Сөп, үчүгэй. Өссө холбонобут, истэбит үтүө күнүнэн. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үүммүт саҥа дьылынан уонна таҥханаан эпири ыытааччына Альбина Аппанасьевнаны уонна эпиргэ тахсыбыт биир дойдулааҕым Вера Дмитриевнаны уонна үрүҥ халааттаах аанньал Ангелинаны эҕэрдэлиибин. Уус Алдантан Сандаман дьаакына. Эйигин эмиэ. Дьэ, сылы үлэ сылын сөптөөхтүк бу эпииргэ таһаардыгыт. Альбина Афанасьевна, доруобуйанан. Дьэ, бу уустук кэмҥэ дьэ, омук да дьоннор элбээтилэр, киргизтэр, игиннэр. Сыыппара көрдөрүнэн Россия гражданствотын ылыы сүрдэннэ. Бу биһиги куораппытыгар эмиэ элбэхтэр. Итини эһиги диспертацияны төһө үчүгэйдик ыытаҕыт ити бастакы боппуруоһум. Иккис боппуруоһум буоллаҕына, дьэ, биир дойдулааҕын диэтим, Вера Дмитриевна. Үлэҕинэн бэйэҥ идэҕин ылбыккынан баһылыыргын истэбит уонна киэн туттабыт. Дьэ, Суотту курдук нэһилиэккэ былырыыҥҥаттан ыла эйиэхэ эмиэ сирэй этэн турабын. Главнай быраастар уһуох. Уус Алдаҥҥа иккис улахан нэһилиэк. Уонна элбэх тэрилтэлэрдээх. Тоҕо главнай быраас суоҕуй? Уонна дьон доруобуйатыгар туһалыгы кыһаллабыт дэнэҕит. Махтал. Сөп, баһыыба. Иккис ыйытыыны ылан баран эппиттиэхпит диэбитин Чурина. Саҥар эрэ. Дорообо, үтүө күнүнэн истэбит. Алло. Истэбит, үтүө Алло, күнүнэн. дорооболорум. Дорообо. Аа, Кэбээйиттэн эбиэбин. Истэбит, дорообо. Ити Горнайтан, сайдыылаах Горнайтан икки киһи икки кырдьаҕас бэйэтин санаатын тириэртэ. Оттон мин Кэбээйим, биллэн турар, Горнайтан итэҕэһэ, сайдыытынан итэҕэһэ биллэн турар, чопчу бу доруобуйа харыстабылыгар. Ити эппиттэрин курдук Биһи балыыһабытыгар биир даҕаны туох специалистар суохтар ээ. Ээ, узкий специалистар. Аны онно диспансеризация диэн туох даҕаны хаачыстыбата суохтук барар. Итини Амгалена Иннокентьевна бэркэ диэн билэр. Бу мин түргүөнүм этиитэ суох. Онон бу тугунан республика доруобуйатын харыстабыла уопсайынан нэһилиэктэргэ уонна улуустарга бу доруобуйа харыстабылын боппуруоһугар үлэ хайдах барарын билбэттэр диэммин мин чопчу оннук санаалаахпын. Эн этиигин бу наадалаах боппуруоһу кэпсэтэ олороҕут уонна бу кэпсэтиигит мээнэ кумааҕыга хаалбата буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Сөп, эйигин Этиигин иһиттибит, суруннубут, Вера Дмитриевна дьэ Амгайын Кентьевна ханаҕытын үллэстиҥ эрэ этии этиилэргэ. Бастаан ити сандаман ыйытта дии. Ити киргизтэр элбэхтэр диэтэ, ити дьон доруобуйатын көрөҕүт дуо диэн. Дьэ, киргизтэр эрэ буолбакка, манна кэлии омуктар элбэхтэр. Ити чааһыгар эмиэ биһиги ити үлэни эмиэ билэбин. Хас биирдии омук кэллэҕинэ, Атын дойдуттан кэллэҕинэ. Ити киргиз да буолун, таджиктар да буолуннар, узбектар да буолуннар бары медицинскэй обследование бараллар. Ээ, оннук Туох баар. бар ыарыыга туттараллар. Туох бар ыарыыга туттараллар уонна освидетельствование, медицинское освидетельствование диэн бараллар кинилэр. Оноттон туһааннаах ханнык эрэ поликлиника сылдьаннар кинилэр докумуон ыланнар, онтойдорун ити миграционнайдарга көрдөрөннөр үлэҕэ көҥүл ылаллар. Ээ, ол эрэ кэнниттэн Кинилэр үлэҕэ киирэллэр. чинчийи бараллар, медицинскэй чинчийиини бараллар. Туох эрэ ыарыыны буллахтарына, бу дьоннору холобура чэ биһиги түбүкүлүөс да буллахтарына, или ол хастыганнар ыла буллахтарына эмтэниэхтэрин сөп, эметер депортациялананнар. Төттөрү дойдуларыгар бараллар. Төттөрү дойдуларыгар бараллар. Ити бастакы вопрос. Антон бу биир дойдулаам боппуруоһугар бу суоттуга кырдьык быраас суох диэн. Биир дойдулаам боппуруоһугар араха реклама кэнниттэн барар буолла дуо? Билигин реклама тохтуубут. Билигин реклама тохтуубут, ол кэнниттэн биһиги истээччилэрбит ыытыыларыгар студия дьиттара хоруйдуохтара. Биһини кэтээн олорун. Тэтим чааһын салгыы ыытабыт. Үлэ киһитэ доруобай буоллаҕына кини үлэтин түмүгэ хайаан даҕаны таһарылаах уонна үтүө түмүктээх буолар. Онон быйылгы биһиги республикабитигэр үлэ сыла биллэриллибитинэн үлэһит доруобуйатыгар чахчы кыраҕы болҕомто ууруллар буолбута. Бу биир биһиги кэрэхсэбиллээх боппуруоспут. Онон бүгүн биһиги аһаҕас эпииргэ бу боппуруос тула кэпсэтэбит. Чопчу бу салааҕа эппиэттээх үрүҥ халааттаах аанньалар кытары. Вера Дмитриевна бу иннинэ биһиги истээччибит Сандаман ыйыппыта диэти Уус Алдаҥҥа быраас суох суоттуга диэн. Эн ити проблеманы билэҕин дуо? Биһиги биир дойдулаахпыт диэн эттэ дьэйигин. Оннук биир дойдулаахтарбын туох проблема олороллорун батын билэ олоробун. Бэйэм тон быраас буоларым быһыытынан. Оннуттан эттэххэ, бэйэм аймахтарым даҕаны бииргэ үөрэммит оҕолорум бааллар. Ити проблеманы олох билэ сылдьабын. Оннук эппиттэрин кэнниттэн мин бу быйыл депутатский корпус председателигэр таххан турардаахпын. Бу боппуруоһу туруорсуохха наада диэн. Эһиги оттон норуоттан талыллыбыт депутаттар бу хайысхаҕа үлэлиэхтээххит диэн. Онуттан бу бүтэһик кэпсэтэһэммэр Уус Алдан оройуоннааҕы балыыһатын главный бырааһын кытта кэпсэтэннэр бу проблеманы быраас көстүөр дылы быраастары командировкаламмыт, аһаас хаалларыахпыт суоҕа диэн тылларын биэрэн тураллар. Ээ, бороҕонтон буллаҕа дии. Бороҕонтон. Онтон улахан бүгэр эллээхпин. Мин коллегаларым онно бырааһы ытаннар, быраас көстүөр дылы үлэһит баар буолуо диэммин. Онуттан олох медицинскэй үлэһит уһуох буолбатахтар. Онно фельдшердэр игин бааллар. Фельдшердэрэ буоллаан оттон олох саамай бэйэлэрэ быраас кэриҥэ дьоннор буоллаачы. Үлэлэрэ эмиэ киэҥ, туох баар ыалдьыбыт дьоннор проблематын, проблемаларын барытын баар олороллор. Чэ үчүгэй, дойдуҥ кыһалҕатын билэриҥ олус үчүгэй. Амгайын Кентьевна ити Сангаартан эрийбит истээччибит эйигин бу проблеманы билэр диэн эттэ. Тоҕо ити иннэ диэн эттэ? Эн итини билэҕин дуо кырдьык ити кыһалҕаны? Мин эти вопроска эппиэттиибин. Роза Андреевна эриэн тиийбитигэр махтанабын. Мин Сангаартан үлэбин бэм үлэбин саҕалаабытым. 10 сыл Сангарга үлэлээн баран кэлбитим, опыт турбутум. Бэйэҥ хайа дойдугунуй? Бэйэм Сангарбын. Дойдубар бараман үлэлии сылдьыбытым. Проблемаларын сүдү билэбин. Суол-иис туруга мөлтөх. Ол иһин иһин биир проблемалар бааллар. Оно ити вопрос хирай баар буолуо иһин биир проблема. Ону биһи министерствобыт бу эфир кэнниттэн министерство үлэһиттэрин бээлэрин маанньаларын ураннар бээлэрин тохторун ылынахтара диһаныбын. Тон специалист суохтара бу эһигери ол эрэ улууска буолбатах, Кэбээри улууһугар буолбатах. Ити узкий специалист диэн нууччалыы эттэххэ проблемата биһиги республикабыт үрдүгэр баар. Онуттан бу билигин биһи министерствобыт итиннэ наһаа үчүгэйдик толкуйдаан быраастара суох сирдэргэ итинник специалистары ыытан дьоннору көрдөрүөх былааннаахтар быйыл. Оннук былааҥҥа турар. Э, былааҥҥа баар быйылгы сылга. Былааҥҥа баар. Чэ үчүгэй буолуоҕа эбит Земский доктор программа үлэлиир, онон специалистар тиийиэхтэрэ диэн саныыбын мин. Оннук ээ. Уонна ити Роза Андреевна Михепкетте диспансеризация хайаан даҕаны кичэллээхтик уонна түмүктээхтик ыытыллыахтаах диэн. Онуоха дии сандаман эмиэ ыйытта дии искин ыарыыны түһэлбэҕи буллугут диэн диспансеризация көрүҥэр ити билиннэ дуо диэн. Хайдаҕай бердим Диспансеризация кэмигэр диспансеризация түргэнник ааһаллар дии. Биир күнүнэн биһи, конечно, онкологическай диагноз кэйэн туруорбаппыт. Биһи барытын көрөбүт, чинчийэбит, онно углубленный на второй этап бээлэрин участковай терапевтэригэр ыытабыт. Онно уже бээлэрэ ыарыһахтар, пациеннар дириҥник көрдөрүнэн диагнозтарын бигэргэтэн, сиһилии бартын көрдөрүнэн баран биирдэ туруоруллар. Ол эти бастаан ити эһиэхэ көрдөр кэллэхтэринэ сэрэйэҥҥит, ити анкетаттан көрөҥҥүт били группа риска диэн курдук бөлөххө киллэрээт то? Анкетаттан көрөбүт. Бастакытынан уонна ти саастардан көрөн төрдөн бес саастарыттан үөһээ дьоннор кал на скрытую кровь туттараллар. Ити эмиэ скрининговый анализ буолар. Саахха хаан көстүүтэ эмиэ оһоҕос искэниттэн эмиэ буолуон сөп. Онуттан биһи бу геморройдаах дуу, иһитчэ искэн олорор дуу диэммит, ону эмиэ чинчийэммит билиэхтээхпит. Бронхолегочный системаны микровахаркани бар дуу, флюорография түһэн туох эмит образование дуу, очаг бар буолаан уже биһи дириҥник обследование ыытабыт. Иллэрэ халлааҕы ити диспансеризация көрүҥүн көрбүтүм статистикаҕа, онтон көрдөрбүт 10 бырыһыаныгар бу искэн ыарыы бар диэн бар буолуон сөп диэн сабаҕалааһын көстүбүт этэ. Ити улахан үчүгэй көрдөрүү дии. Оннук. Эдэттэн буоллар биһиэхэ рак бастакы икки стадиятар, хороҕор даже үһүс стадиятыгар биһиги олох үөрэх тустаахпыт, бу эрдэттэн булуу, биһи эрдэттэн булан бараммыт тэбис тэҥҥэ тону искэни суох оруга киссиэхтээхпит. Сөпкө этэҕин. Ол иһин диспансеризацияны ааһыы уонна үлэ коллективтэригэр медицинскэй ити көрүүнү, чинчиини ааһыы хайаан даҕаны наада. Өссө биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр үтүө күнүнэн. Истэбит. Дорооболорун. Дорообо истэбит. Ити уоннарыттан тахсыбыттан сылга хаста диспансеризацияны барыахтааҕый уонна хас бириэмэ ааһа-ааһа барыахтааҕый? Ити диспансеризацияны төрдөн саастартан үһэ ежегодно аһаллар, сыл аайы аһаллар. Сылга биирдэ. А так сылларынан арахсар, 18 саастартан үһэ диспансеризацияны икки буола-буола ааһаллар. Ол аата быйыл 2005 сыллаахтан аҕалаан, 2002, 99, 96, 93, 97, 84 сыллаахтар диспансеризацияны аһаллар. Ол быыһыгар хапсыбатах дьоннор периодический медосмотр аһаллар. Холобур бу аҕа таҕыстым диэди аҕа хаастаах дьон хылай барыан хөптө оччоҕуна сылай аар диспансеризация. Ону таһынан өссө туора хроническай ыралаах буоллаҕына, холбоча бүөрэ ыйдьын сөп, үөһэ ыйдьын сөп, ноору иле саарбыт киһи атрофический гастрит диэн диагноз турун сөп, ол эбэтэр холо куттаҕын сүмэһин аҕайаабыт буоллаҕына сылайы көтөрөр. Холобур биһиэхэ ити сыыһа өйдөбүл бар дии. Бу кырдьаҕаскын диэн биһигини көрбөттөр, каһыллыбаттар диэн ити алҕас соҕус өйдөбүл буолуон сөп. Ким баҕарар сааһыттан тутулуга суох кырдьаҕас да киһи хылын аайы тиэһитэрги курдук итинник көрдөрүүнү ааһарыгар кыах бэриллэр. Оннук аҕа хаастаах киһиэхэ биһиги өссө икки бүк вниманиебытын уруохтаахпыт быраастар. Тойтарга аҕа хаастаах киһиттэ биһи арааны ырын эрэйэбит. Киһи эдэртэн бу аҕа хаастаах киһиэхэ хорох ырыы олох этэргэ улаханнык эдэр киһи курдук көстүбэт буолар, симиктик барыан сөп диэн этэбит. Ону хороҕортон биһи алҕас буолан сөп. Холоро ити быар араага, ити тыҥ араага олох ыалдьыбакка ааһар. Ону хайаан даҕаны биллэрбэккэ, олох биллэрбэккэ сылдьар буолар. Тоҕо этэргин быарга уонна тыҥаҕа этэргилы ньиэрбэ тугу окончанията суох. Ньиэрбэтэ суох органнар. Ол иһин олох ыалдьыбакка искэн үүнэ-үүнэ сылдьан сөп. Ол иһин ити УЗИ брюшной полости бараан, аны туран тыҥаҕа флюорография бараан сылаайы. Онуктарга эрэ биһи булар кыахтаахпыт. УЗИ көрөр буоллаҕа дии. Көрөн. Онно анкетирование ты вопроһугар хайаан да бар онконастороженность диэн бирге төрөөбүттэргэр наследственное заболевание баалар да онкологическое диэн хайаан да Ол вопрос эмиэ бар ол анкетирование опросникка. Холобура чээн ким эрэ онкологический ыарыттан ыарыынан ыалдьыбыта дуо диэн. Ийээн аҕаан аймахтарын диэн вопрос эмиэ бар. Онно эмиэ эппиэттиэхтэрин наада. Ол эппиэттээтэхтинэ биһиэхэ бырааска эмиэ сигнал онконастороженность диэн бар бырааска. Биһиэхэ сигнал буолар. Ээ оччоҕуна бу кини маннык төрдүгэр маннык ыарыы бар эбит. Биһи кинини эмиэ маннык обследование эбии ыытар эбиппит. Ээ сөп олус үчүгэй. Өссө холбонобут үтүө күннэн. Алло. Дорообо. Үтүө күнүнэн. Үтүө күннэн. А мұны бу ааспыт бырааһынньыктарынан хаҥа сылынан. Эһигини эмиэ. Онно ороһоос онон игин. Эргэ хаҥа дьылынан бу таккыбыт быраастары чийтик истинне эҕэрдэлиибин доруобай ыадьыбакка дьоҥҥо сүбэ ама буола сылдьаллара наһаа үчүгэй. Айа бу үчүгэй быраастар дии саныыбын. Онон мин бу куораттан эрэбин Афанасий Сергеевтиэн. Мин маннык этиилээхпин. Ити билигин быраас быраас элбээтэ хаптия. Балыыһа аайы быраас элбэх хаста быраас баар. Онно буолланым билигин балыыһа көрдөрөр гыннахына биир нэдиэлэнэн игин дьэ уочараттыгын дииллэр. Ону дьигинэн быраас элбэҕэ. Ону уочараттаабакка да дьон кэллэҕинэ дьону биир күн буолбакка иккис күн араас көрүөххэ баар этэ диэн наһаналаахпын. Ону мин инньэ диэн этии киллэрэбин. Онон дьэ бу манна үлэлиир быраастар аамай бастыын быраастар бу. Онно дьэ бу дьоҥҥо быраастар тулларын улахан министргитигэр тириэрдиэххитин наада. Баһыы махтал. Махтал, Афанасий Сергеев. Вопрос махтал. Өссө биир ылан бараммыт сөп, Вера Дмитриевна. Ханаҕын этэр. Чере, кэтэстиҥ ахан. Дорообо. Мин маннык вопростаахпын. Че мин бэйэм диспансеризацияны баран бүттүм. Бу бырааһынньыктар кэннилэриттэн саҕаламмын. Бу маладьыһы. Үс хонукка. Үс хонук. Ханна астын? Сырыттым. Мин первый поликлиника. Э, молодец. Ага. Аны буланы маннык вопрос. Ити холобура сааһырбыт дьоннор УЗИга, ымыртыга игин ити направление ыллахтарына побочнай туга дьайыытын наһаа улахан буолбатах дуо? Онтон эн этэрэ истээччибит баһаалыста хайдах аастым дии санаатыҥ? Быраастар төһө хаачыстыбалаахтык көрдүлэр? Мин биһи буоллана чааһынай дьиэ олорбут бу Хатыҥ үрэххэ. Ол иһин буолланна филиал первой поликлиника филиалыгар бу Семена Данилова прикрепленнайбыт. Онно түргэн байтык аастыбыт. Куприянова диэн. Байтык түргэн байтык аастым. Чэ, молодец. Вопростаргар анкет, анкетированиеларгар, анкеталаргар игин барылтыгар эппиэттээтим. Онтон единственное ол бэйэм баҕа түбүнэн оруттардым бэ туохха. Так, оттон били арый хайа органнар мөлтөҕүттэн онно дириҥник уролокка уонна туохха ФГДС-ка. Бэйэҥ инник санааҕыттан бараҕын дуо эн? Мин бэйэм санаабыттан. Маладьыас, дьэ эн курдук дьон инник сыһыннаһыннаада доруобуйатыгар. Холобура киһи бэйэтин доруобуйатыгар бэйэтэ кыһаллыахтаах буолла дии хайаан даҕаны. Сөп кэтэҕин. Аха, оннук. Чэ мин ити үрүҥ халааттаах аанньалларга ситиһиилээх үлэни баҕарабын. Баһыыбалары. Пожалуйста. Вера Дмитриевна. Аты бу приемҥа приемҥа уһуннук кэтэһэбит чем вопрос кэппитин баарабын. Манна манна хайдахтаах даҕаны күүскэ ыалдьыбыт киһи ол нэдиэлэни быһа кэтэһэн дьиэтигэр сытыһыахтаах. Күүскэ ыалдьыбыт киһи этэргэ дылы экстренная уонна неотложная диэн помощь диэн баар. Ону таһынан поликлиникаларга кабинет неотложной помощи диэн баар күүскэ ыалдьыбыт киһи бу быраас кабинетинэн кэлээр диэбит буоллахтарына ол кабинекка көрдөрөн бу сорох поликлиникага быраастар сорохторго фельдшердэр олороллор. Кинилэр бу киһини көрөн состояниетын сыаналаан быраас наада буолла бырааска ханнык специалистка баба специалистка уһуруттараллар. Дьэ онон хайаан даҕаны ыарыыны эрдэттэн сэрэппит ордук. Онон эрдэттэн көрүнэн, истинэн быраас өҥөтүгэр, медицина өҥөтүгэр итэҕэйиҥ. Салгыы реклама кэнтэн кэпсэтиэхпит. Таҥара сэрэҕи сөбүлүүр, ол эбэтэр ыарыыны эмтиирдээҕэр сэрэппит ордук диэн бэргэн этии баар. Онон быйыл биһиэхэ республикаҕа үлэ сыла биллэриллибитинэн, үлэ коллективтэрин итиэннэ үлэ дьонун уопсайынан нэһилиэнньэни барытын чөл, чэгиэн оҥорууга улахан болҕомто ууруллар. Бүгүн биһиги аһаҕас эфирбитигэр бу тула кэпсэтэбит. Биһиги биллэриигэ тохтуохпут иннинэ бу кырдьаҕас истээччибит ыйытан турар. Ымырты киһи доруобуйатыгар туох дьайыылааҕый диэн. Буортулаах дуо диэн куттанар, сэрэхэчийэр санаатын дьэ быраас дьоннор тугу этэҕитий? Тол манна мин быраас буоларым быһыытынан этиэм этэ ымыртылын даҕаны мээнэ анаам испэккин. Туох баар дириҥник чинчийии барыта көрүүлээх буолар. Ол эбэтэр быраас маннык чинчийиигэ наадалаах эбит диэбит дьоннорун ыталлар. Ол хас биирдии мин ымырты барыам этэ диэн кэлбит киһиэхэ анаабаппыт. Холобура бу диагнозпытын ол ымыртар кэнниттэн туруохтаах эбиппит диэммит көрөммүт, ырыттан көрөммүт ыытабыт. Отто кини сардаҥалара киһи эттигэр дьайыыларын ити ыйытта быһылаах, кутталлаах дуо диэн. Оттон этэппитим курдук кутталлаах диэн ол наһаа элбэх тугул баппыла, дозаны баппылахтар эти. Уонна ити этэргэ дылы билигин биһиэхэ программалар бааллар, онно хас биирдии киһи доруобуйаҕа дьайыылаах излучение баарын барыта маннык суотталанан таххан турар быраастарга баар. Э бу киһи бу кытыл барбыт эбит, бу кини мамырты барбыт эбит, дозата бачча буолбут эбит игин диэн барыта көрүллэ сылдьар онно программаҕа бар. Амгин Кентьевна, салгыххын баҕараҕын дуо? Онтон дибарта обследование барыта иһин биир по показаниям оҥоһуллар. Мээнэ ол да анаммат дьоҥҥо. Фиброгастродуоденоскопия эмиэ инвазивный метод холобура дии. Ол иһин ол син биир киһи быраас көрөн бэйэтэ аныыр. Уонна быраастар ити этэллэр дии холобур ымырты кэнниттэн, ФГДС кэнниттэн били рекомендация курдук билигин дьэ бу маннык кылаас уута улахан били аһылыга хаама иҥин диэн курдук ти салгыннан тыын иҥин диэн курдук холобура хаан аналиһын даҕаны туттардахха сүбэлээн биэрэллэр дии ол сүбэни тутуһар наада буоллаҕа. Оннук. Вера Дмитриевна, бу иннинэ этэн тураҕын дии бу анкетирование улахан суолталаах диэн. Оннук. Холобур дьэ ити кутталлаах быһыыга-майгыга киириэн сөп факторы риска диэҥҥэ тугу ааттыаххын сөбүй ити анкетаҕа баар вопростарга? Онну лочча бастакы вопроһунан давление таккааһына диэн. Холобура давление таккааһына үрдүк давление. Үрдүк давление. Хаан баттааһын үрдүк буоллаҕына уонна бу бу киһи урут гипертоническая болезнь диэн диагноһа суох буоллаҕына уонна бу кини бу давлением үрдүүр игин диэн хуруйдаҕына бу олох бу кинини пожизненное наблюдение у, у врачей диэн буолар нуччалыы эттэххэ сөп оннук турар биһиэхэ диспансерное наблюдение диэҥҥэ киирэр онуттан бу атын хроническай ыарыыта суох буоллаҕына сүрэх өттүттэн ити бүөрүн өттүттэн суох буоллаҕына кини сылга биирдэ хайаан даҕаны поликлиникаҕа баран көрдөрүөхтээх диэн бу профилактический осмотры диспансеризацияны барыахтаах диэн табынатын бэйэтигин дьиэтигэр көрүнүөхтээх диэн үрдээтэҕинэ бырааһы ыҥыран көрдөрүнэн сөбүгэр эмтэнэн иһиллиэхтээх диэн ити бастакынан иккиһинэн Онно вопрос бар бу холестерин урут үрдүү үччүбүтэ дуо диэн вопрос бар. Ону хантан билэрий? Анализ эрэ. Ону хаан эрэ туттара дьип болу, оннотон хине эппиттере болу була. Хаан эрэ диспансеризация бытыда, эн холестерин үрдүк эбит игин диэн быраас баһарын биэрэр. Оччоҕоно били киһи өйүгэр хаалан хаалар. Хаан эрэ холестерин үрдүк этэ диэн. Оччоҕоно эмиэ бу кини фактор риска, группа риска болар эмиэ. Сахара киирэр дуу тинне? Сахарный диабеттаах ырыта хуох киһи аан бастаан саахар үрдээбит буоллаҕына, холестерин үрдээбит буоллаҕына, дьэ кырдьык кини дириҥник эмиэ көрдөрүнэ барыахтаах. Сөп үчүгэй. Өссө ыйытыылар киирэллэр дорообо. Үтүө күнү истэбит, баһаалыста ыйытыре. Бу баронтар ыйытабын. Бу соторутаатымы кардиологияга көрдүм, сөп. Сөп. Ону буоллаҕына 12 сыла көрдөрбүт киһини 18 сыла УЗИга түһээн биэрдилэр. Онтон туран салгыы сүүрбэ төрүт дьыалаҕаны холтерга көрдөрөөн диэттэ. Ити туохтан ыннык буолар сабыс-саҥа тэриллибит тэрилтэ кардиология отделениетыттан киирбит кини тута көрөн ыытан биһэн эбитэ булуо диэн санаабыт. Ол Тэппитин курдук кардиоцентр диэн бэйэтэ аата этэр центр диэн. Онно оттон республикабыт араас уһуктартан кэлэннэр көрдөрөллөр. Уонна бу суруктарынан быраастар сөпкө эмиэ анаабыттар диибин. Тоҕо тегин бу кини экстреннэй даҕаны ол неотложный да буолбатах, плановай диэн. Биһиэхэ биһи буолан үлэбитигэр программа госгарантий бесплатного оказания медицинской помощи населению диэҥҥэ биһиэхэ барыбытыгар срок баар. Ол эбэтэр плановое обследование икки неделя иһинэн буолуохтаах. Бу холтарын холобура чэ бу сүүрбэ төрдүс дьыала икки неделя иһигэр барыахтаахтар диэн биһиэхэ эмиэ сроктар бааллар. Онно сөп түбэһэн бу сроктары сөпкө түбэһэр эбит диэн. Сөп эбит. Хөп Вера Дмитриевна отуттан таххаһыл медицина эйгэтигэр үлэлээбит киһи оттон сүбэҥ амаҥ биллэн турар истээччигэ улахан тирэх буолбут буолуохтаах. Өссө истэбит. Дорообо иитэрэ. Дорооболорум. Дорообо. Абакаласкачай Москвабин. Мен ити маннык. Үрүҥ халааты кэттим даҕаны үрүҥ аанньал буолабын диэн сыыһа өйдөбүл баара буолуо дии саныыбын. Отон үрүҥ халааттаахтар дьоннор аҕыйах да буоллаллар тосту туора быһыылаах, куһаҕан быһыылаах таһаалаах биэсчэт даҕаны быраастар бар бөҕө буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына бу статистика баар да суохтур. Бу үрүҥ аанньаллаах туохтартан дьоннортон үрүҥ халааттаах аанньаллартан бачча киһи уурайда дьэ хаҕа иһигэр бачча киһи үлэтиттэн соответствуйдаҕа туохха дисциплинаҕа диэн уурайбытын аны статистикалаахыт дуу суох дуу бары үрүҥ аанньалы буолан баран сылдьаҕыт дуу Тэбин бу здравоохранениеҕа диэххэ дуу, доруобуйа харыстабылыгар үлэлээбитим тэҥкэл 33 сыл буолла. Оннук ээ. Бастаан онтон бу фельдшер бу этим, участокка тиийэммин, оройуоҥҥа тиийэммин үлэлээбитим. Онтон этэргэ дылы манна куоракка эмиэ участковой терапевтэн саҕалаан. Ырбыт ваҕа миэтин диэбит курдук дьиэ областной балаҕа үлэлии сылдьыбытым. Коллегаларбын билэттиибин. Ону то бу үлэҕэр хөбө хуох диэн үлэҕэ уһуллубут биһиэ быраастар хуохтар. Онно биирэ тиэмэтэ эдэр ыччаттар холобура чэ фельдшердэр үлэлии кэлэн бараннар эдэр да быраастар бааллар этэ. Бу мин үлэлээн иһэннэр уже бэйэлэрин үлэлээбэт эбиппин бырааһынан эбэтэр миэхэ анамматах идэбит диэннэр оннук бэйэлэрэ баҕа санааларынан уурайбыт коллегаларым эмиэ бааллар. Ити кистэлэҥ буолбатах. Бэйэлэрэ баҕаран уурайан бараллар. Бу үлэ миэхэ сөбө суох эбит диэн. Атын идэни талар эбиппин диэн. Онто ити Ирмалас Кирябин ити эн дьон дьоҥҥо олохсуйбут бигэргэммит этиини этэҕин тэҥнэбили бу үрүҥ халааттаах аанньаллар диэн. Аанньаллары биһиги аанньал курдук өскөтүн ити үһүйээннэргэ билэр эбит буоллахпытына биһиги чахчы эмчиттэри быраастары аанньаларга холооммут үрүҥ халааттаах сирдээҕи аанньаллар диирбит оруннаах тоҕо диэтэххэ бу аҥардас ковид да кэмэ көрдөрдө дии уонна итинник этиини мин ылыммаппын. Холобур, ити Вера Дмитриевна бэйэҥ эппитин курдук, эмчит бэйэтэ бу миэнэ буолбатах диэн баҕа өттүнэн бардаҕына. Оннук. Чахчы итинник. Улахан эппиэтинэстээх үлэ. Оннук Гиппократ оттон андаҕарын биэрэн кэлбит дьон буоллах ити. Ол гынан баран ити эмиэ биирэ тиэмэтэ Алтайга ити буолбут түбэлтэҕэ били саха сириттэн баран кыра аҕыйах ыйдаах оҕо барахсан итиигэ буһан быраас бэйэтин дьалаҕайыттан ити буолбут түгэҥҥэ бу аҕыйах күн анараа өттүгэр ити быраастар көҥүллэрэ быһылынна диэн официальный источникка таххан турар. Итинник биирдиилээн таххыан хөп. Ол гынан баран бу биһиэхэ аха быт сиригэр итинник түгэн итинник дьалхааннаах улахан түгэн хуох диэн. Өссө истэбит баһалыстайыт. Үтүө күнүнэн, Үтүө күнүнэн. бырааһынньыктарынан. Мен маннык эт ыйытаары, ити диспансеризацияҕа толуон ылабын дуу, харага хамньана калбитта. Сөп. Икки ыйытыыны ылабыт. Ыйыт эрэ. Алло, дорооболоро. Дорообо. Бу Уус Алдан Дүлсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Сөп. Сөп, мин былаана маннык боппуруостаахпын. Ити холобура медцентрга бу манта былырыын мин сүрэхпинэн тохтооммун сүрэҕин тымырдара кыараабыт диэн киирбитим. Онно буоллаҕына туох ыйы быһа почти ый курдук көрдөрбүтүм сөп. Биир айыктык сарсыарда сэттэн 15 ааһыыта кэлээт дииллэр тиийэн үчүгэй баайтык туохха ол УЗИ иҥин диэннэригэр түһэбин уонна буоллаҕына сразу төттөрү ыытан иһэллэр чэ туохта аны нэдиэлэнэн кэлээр диэн буолар. Онно ол курдук адьаха уһуннук көрдөрбүтүм бүтэһиккэ буоллаҕына били сүрэхпин туохпун иһиллиир гына дьэ бу маны олох тыыппаккын алдьаттаххына төлүөҕүн диэннэр били Коптарга тэппиттэр бу. Маны салаалааҕы туохтаабыттара. А онон тугу ыйтаҕын Егор Егорович? Була боппуруоһум диэн маннык. Аха. Итини түргэн соҕустук күнүнэн көрдөрүү диэн буолуо этэ уонна буоллаҕына биһи курдук бу мен холобура харахпынан олох көрбөт киһибин сөп. Онно була первая группалаан бэлиппин. Онно буоллаҕына итиннэ сытыаран эрэн көрөр сир суох то дьиэрим. Сөп сөп өйдөөтүбүт. Дьоннорбутугар барарбытыгар дьоннорбут бары үлэлии баран хаалаллар. Өйдөөтүбүт Егор Егорович сөп кэтэҕин. Чэтиннэ санааҕытын. Бастакы вопроска мен эппиттим да. Диспансеризацияны киһи бэйэтин баҕатынан колл-центрга эрийэн дуу, эбэтэр госуслуганан суруттаран дуу, бэйэтэ поликлиникаҕа кэлэн эбэтэр ааһыан сөп. Вероника Дмитриевна, ити көрүү бэйэтэ итинник болдьоҕо инник буоллаҕа дии. Ити куоптар иҥин кэтэрдэнэ хас да күнү быһаттан быраас кэтээн көрөрө буолу буолла. Афанасий ити Афанасий Егорович ыйытыытыгар. Ити улахан центрдар үлэлэрэ этэргэ дылы аҕантас биир куоракка эрэ буолбакка биир республикаҕа барыта үлэлээн олороллор. Көрдөрөөччү итинник обследованиеҕа чинчийиигэ наадыйааччы элбэх буолан итинник буолар. Онуттан олох эмиэ медик үлэһиттэрэ ол баҕардылар даҕаны ыллылар даҕаны барыларыгар иилэн кэбиспэттэр. Барыта иһин биир оттон бириэмэтигэр сөп түбэһэн биһи олох этэргэ дылы ти күммүтүн олох тутуһабыт. Кэтэн көрүү көрүҥэ буоллаҕа дии. Бу аппараты кэппитин кэннэ сүрэҕэ хайдах тэбэрий? Судургутук эттэххэ. Онтон бу киһи ис туругуттан хастайантан көрөн оннук аналлар. Онтон ити барахсан этэр дьүһүпкэ этэрэ ыраахтан сылдьар дьон бу кэлэрбит барарбыт уустук диэн олорон эрэн көрдөрбүт киһи үрдүттэн диэн. Билэҕин да билиин кардиоцентрга хайдаҕый? Онно ыалдьыбак күүскэ ыалдьыбакка сылдьар киһини. Барыларын ылар кыах хуох Барыларын ылар кыах хуох, онно туһунан эмиэ норматив буолар. Онуттан бу тастан сылдьар дьоҥҥо тастан сылдьан сөптөөх эбит диэн дьоҥҥо тастан сылдьаллар. Эмиэ ис туругун ханала ахсанкалаан хайаан баран ылаллар буллааччы. Холобура тастан сылдьар киһи атын, иһдьэ киирэн хатан эмтэнэ сылдьар атын атын дьин. Дьоҕус уонна итиннэ олорор иһин аһан тураллар эдьигинэн медцентр аттыгар ону эмиэ билсиэхтэрин наада. Холобур бу медцентрга күннэтэ көрдөрөр дьону итиннэ олохтоон эрэн үрдүттэн отто сыаналаах биллэн турар. Ол гынан баран куорат түгэҕэр кэлэр курдук буолбатах буоллаҕа дии. Ону эмиэ тыа дьону билиэн наада. Түмүккэ аҕыйах тылынан. Түмүккэ оттон бу Сахам сирин олохтоохторугар баҕарым этэ олох ыалдьыбакка ыалдьар булактарына эрдэттэн быырыыларын хэрэтэн, көрдөрөн, поликлиникаҕа сылдьан эмтэнэн көрдөрүнэ сылдьахтарын наада диэн. Ыалдьыбакка сылдьан. Баһыыба. Бары здоровай буолун, кэлэн көрдөрүнүн, диспансеризация да хапсыбатах дьоннор профилактический медосмотр кэлэн ааһыаххытын сөп деп ыҥырабыт. Онон олох үөрүүтэ, олох бу дьулуура, олох үчүгэйэ доруобай киһиттэн. Онон доруобай буолуҥ. Хайаан даҕаны таҥара сэрээҕи сөбүлүүр, ыарыыны эмтиирдээҕэр сэрэппит ордук. Доруобай буолун көрдөрүнүҥ.